Seðlabankastjóri segir að nú sé í höndum aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda að tryggja að verðbólgan lækki enn frekar en aðgerðir Seðlabankans hafi skilað árangri. Vaxtahækkunin í morgun sé vonandi sú síðasta í þessu ferli. Tekist hefur að safna fyrir sjúkraflugi mann sem legið hefur þungt haldin á sjúkrahúsi á Spáni í rúman mánuð. Aðstandendur mannsins vilja halda söfnuninni áfram fyrir annan Íslending í sömu stöðu. Salernis og sturtu aðstæði fyrir flóttamenn í fjöldahjálparstöð Rauðakrossins í Borgartúni er í gámi á bílastæðinu fyrir utan húsið. Ráðherra segist þetta ásættanlegt en ekki ákjósanlegt. Mette Frederiksen, forsætisráðherra Danmerkur, stefnir á að leiða ríkisstjórn flokka báðum megin við miðju að loknum kosningum í næsta mánuði. Hún boðaði til kosninganna í dag eftir að vantraustilega vofði yfir. Hlutfallslega eru færri menntaðir lögreglumenn við störf á landinu en voru fyrir 15 árum. Formaður landssambands lögreglumanna segir nauðsynlegt að fjölga lögreglumönnum til þess að mæta auknu álagi. Komið sæl. Seðlabankinn hækkaði stýrivextum 0,25% í morgun og vonast seðlabankastjóri að það sé síðasta vaxtahækkunin að sinni. Hann segir í höndum stjórnvalda og vinnumarkaðarins að tryggja lægri verðbólgu. Seðlabankastjóri segir að vaxtaákvarðanir bankans að undanförnu hafi skilað árangri og í yfirlýsingu peningastefnunefndar segir að þær hafi dregið úr eftirspurn og umsvifum á fasteignamarkaði. Vextir eru núna 5,75%. Verðbólgan er á niðurleið, hefur hjaðnað 0,6% frá fundi peningastefnunefndar í ágúst, en seðlabankastjóri minnir á að hún sé enn mikil eða 9,3% og því hafi þurft að veita meira aðhald. Og við vonum að þetta verið síðasta vaxtahækkun seðlabankans í þessu verði. Allt sé þetta þó að réttri leið. Nú gefi bankinn boltan á aðila vinnumarkaðarins og stjórnvöld að taka þátt í hann á verðbólgunni freka niður og þau þurfa að standa þjóðinni skil. Meðan við þar sem heyrst hefur í talsmönnum verkalýðshreyfingarinnar virðist þó ekki sem þar séu allir sammála áherslum Seðlabankans. Ég held að þessir aðilar hljóta hugsa hagsmunin sinna umbjóðanda og síðan hagsmunin þjóðarinnar. Og þeir munu þurfa að svara til hennar, þannig að ég hef enga trú öðru heldur en það að þeir munu koma með okkur að þessu verkefni. Fjárlagafrumvarpið er til meðferðar hjá Alþingi þar sem viðbúið er að það taki breytingum, en Seðlabankastjóri telur frumvarpið eins og þeir passa vel við áherslur bankans. Húsnæðisverð hefur spilað stórt hlutverk í þessu öllu, en þar hefur hægst mjög eftir vaxtahækkanir bankans. Ásgeir telur markaðin ekki botnfrosin eins og stundum hefur nefnt, heldur að fólk sé endur um þetta verð og kaupmátt. Og ef allt verður óskum þá mun þessi markaður aftur fara á stað, en vonandi þá í sæmilu jafnvægi og í sæmilu jarðsambandi, skulum við segja. Ásgeir segir ástandið utanlands hafa þau áhrif að hagvöxtur sem var 6,8% á fyrir hluta ársins fari minnkandi. Varandi verðbólguhorfur segir hann verðbólguna niðurleið, kólnun fasteignamarkaðarins sé lykilatriðan á vísitölu neysluverðs niður en margt óvænt geti gerst. Núna vonum við til að þetta sé nægilegt til að tryggja mjúkulendingu og verðbólga gangi niður. En það er ekki að segja þessi örugt, það er mikil óvissa og við stöndum síðan reiðubúin þess að bregðast við bæði til þess að hækka vexti ennþá meira og inn til þess að lækka á ef hlutinu fara verð. Tekist hefur að safna langleiðina fyrir sjúkraflugi þriggja barna föður á fertugsaldri sem hefur legið þungt haldin á sjúkrahúsi á Spáni í rúman mánuð. Aðstandendur mannsins segjast afskaplega þakklátt. Sagt var frá máli Gísla Finnssonar í fréttum fyrir helgi. Gísli sem er 35 ára þriggja barna faðir hefur legið þungt haldin á sjúkrahúsi á Spáni í rúman mánuð. Fjölskylda Gísla hefur viljað fá hann fluttan heim en ríkið tekur ekki þátt í niðurgreiðslu sjúkraflugs erlendis frá. Jafnvel þó það væri kostnaðar minni valkostur en löng sjúkrahúsdvöl erlendis. Þau hrundu af stað söfnun fyrir 5 dögum síðan og nú hefur safnast langleiðina fyrir sjúkraflugi. Hann kemur í lokvikunar. Það er bara, okkur sýnist að vera bara gerast. Þannig við erum ótrúlega þakkláttar. Þetta er bara, maður er orðlaus yfir öll þessu góða fólki. Bara, vau, þetta er búið að ganga, já, bara vonum framar. Og hann er að koma heim.
Þær hyggjast halda söfnuninni áfram og safnist hærri upphæð en kostnaðurinn við flutningin verður mun sú upphæð renna í sjóð ætliðum sjúkraflutningi Sigurðar Kristinssonar sem í svipaðri stöðu. Saga hans var sögð í Kastljósi í gær. Og við munum bara aðstoðaðir með að velja flugvél því þær fá það ekki hérna á Íslandi allana og enga aðstofið að finna vél. Það svolítið svoleiðis. Við reynum að koma honum heim líka. Já, 100%. Gangi allt að óskum kemur Gísli heim fyrir lok vikunar. Mikil vinna fór í að finna örugan sjúkraflutninga sem bestu verði. Margra milljóna munur var á verðtilboðum sem buðust í verkefnið. Við fjölskyldan erum búin að vera á skrilljón að heyra í sjúkraflugulum hinga og þanga. Og það hafðist að frænda okkar sem býr í Nóri hafði samband við vinsinn sem er sem sagt að fljúga sjúkraflugulum og þannig er þetta bara gerast. Þannig að Noregur er að koma til bjargar, bauði okkur aðeins betra tilbúð og já, þannig að þetta er bara að fara að gerast melgina. Þannig að koma heim. En hvað tekur við þegar að heim er komið? Náttúrulega frábæra teimi nær Landspítala tekur á mótunum. Hann fer í allsherjar rannsóknir, svo í kjölfarið ef það gengur vel. Þá fer hann bara vonandi inn á Grensás og þetta er í okkar höndum. Flóttafólk sem gistir í fjöldahjálparstöð Rauðakrossins þarf að nota salerni og sturtu í gámi á bílastæðinu þar sem slík innanhúsaðstafa er af skortum skammti. Félagsmálaráðherra segir ekki gert ráð fyrir að fólk dvelji lengi í stöðinni. Starfsfólk Rauðakrossins var í dag að leggja lokahönd á aðbúnað flóttafólks í fjöldahjálparstöðinni í fyrrum skrifstofuhúsnæði Vegagerðarinnar í Borgatúni. Miðjan dag í dag höfðu þá engir flóttamenn komið í stöðina. Og nú er staðan þessi, það hefur komin gámur hérna fyrir utan fjöldahjálparstöðina vegna þess að inn í húsinu er ekki salerni og sturtur fyrir allan fjöldan sem búist er við hinga. Er þetta ekki svolítið nöðulegt? Að sjálfsögðu er það og þetta er úrræði sem að við vildum ekki opna en við neyðumst til. Miðað við það að fólk sé ekki að dvelja þarna mjög lengi að þá kannski getum við sagt að miðað við aðstæður að þá er þetta ásættalegt þó svo sé kannski gentilega ákjósanlegt. Fleira flóttafólk hefur komið hingað í haust en búist var við. Frá mánaðamótum eru 89 komnir. Það er ekki ólíklegt að þeir sem koma í kvöld eða í nótt muni enda hér í einhverja daga. Er þetta ekki raun flóttamannabúðir? Nei, það er talsverður munur á fjöldahjálparstöð og flóttamannabúðum. Einfaldlega vegna þess eins og í þessu tilfelli þarna er fólk með herbergi. Það er sameiginlega aðstaða meðan að flóttamannabúðir eru annars konar úrræði. Fulltrúar Rauðakrossins vilja ekki að fólk dvelji lengur en 3 sólarhringa í fjöldahjálparstöðinni. Hér eru ekki rúm sem eru ætluð til einhverja lengri tíma búsetu. Þetta eru beddar og eftir 3 sólarhringa þá geta bara fara að myndast önnur heilsufarsleg vandamál. Getið verið vissum að fólk verið búin að finna annað stað þá? Nei, við getum það ekki. Vonir standa til að fólk sé hérna bara einungis í 3 sólarhringa, en við getum ekki lofa neinu hvað það varðar. Ríkið hefur óskað eftir því að fleiri sveitarfélög taki við flóttafólki, en formaður Sambands íslenska sveitarfélaga kallaði í hádegisfréttum eftir auknu fjármagni frá ríkinu. Guðmundur Ingi bendir á að samninganefnd ríkis og sveitarfélaga hafi komist að niðurstöðum útgjaldaskiptingu í júní og ráðherra málaflokksins hafi tryggt fjármagn í hann. Sveitarfélögin hafi hins vegar ekki undirritað samningin. Ég vil meina að við séum með þessu ríkið að koma með fjármagn þarna og þessu fjármagni er ætlað að bregðast við þeirri viðbótar þörf sem að fylgir því að þjónust og flóttamann umfram annað fólk. Betur fór en á horðist þegar fiskiskipi Jökull þotna á strandaði innsiglingunni á Raufarhöfn á fjórðatímanum í dag. Skipið kom með afla til Raufarhöfnar í gær og var á leið úr höfn eftir löndun. Gunnar Páll Baldursson, hafnarvörður á Raufarhöfn, segir að svo virðist sem skipið hefur rekið undan sterkum vindi og upp í grinningar við innsiglingarrennuna. Taug var komið úr jökli borð í björgunarskipið Gunnbjörgu og önnur taug festu bryggju í höfninni. Fimmleitið tókst að draga skipið af strandstað með spili borð en Gunnbjörg stýrði skipin á flot. Jökull er nú við bryggju á Raufarhöfn þar sem gengi verður úr skugga hvort einhverjar skemmdir hafi orðið á skipinu. Forsætisráðherra Danmerkur stefnir á að leiða ríkisstjórn flokka báðum megin fyrir miðju að loknum kosningum 1. nóvember. Hún boðaði til þeirra í dag. Kosningabaráttan virðist komin á fullt en hægri menn hafa ekki tekið vel í hugmyndir breiðstjórn. Radikali Venstri hefðu boðað vantrauststillögu á ríkisstjórn jafnaðamanna á morgun ef ekki yrði boðað til kosninga.
Flokkurinn hafnaði á sínum tíma að þingið kallaði eftir rannsókn á framgöngu stjórnarinnar í minkamálinu og tryggði þar með að ekki væri meirihluti fyrir slíku. Forsætisráðherrann gat því varla annað en boða til kosninga. Í ræðu sinni í dag sagði Fredriksen það vissulega sérkennilegt að boða til kosninga á sama tíma og stríð geisar í Evrópu og efnahagsleg óvissa mikil. Det er ikke desto mindre det, der er ønsket fra et flertal i Folketinget. Og derfor har jeg i dag meddelt hendes majestæt dronningen, at der udskrives valg til Folketinget. Forsætisráðherrann stefnir að því að leiða næstu ríkisstjórn og að því henni sitji flokkar báðu megin við miðju. Sú hugmynd virðist ekki fá hljómgrunn frá hægri vængnum. Og það hópa ég að ég kan sikra en reyndi gott konservativ valg og mann går vel konservativ statsminister. Jeg går til valg på at blive Danmarks næste statsminister i en ny borgerlig liberal regering. Det er tid til et opgør med den socialdemokratiske magtfuldkommenhed, som har hersket i de seneste tre år. Radikale Venstre, flokkurinn sem hratt atburðar á sinni af stað, stýður hugmyndum breiðstjórn með ákveðnum skilyrðum, svo sem í umhverfis og velferðarmálum. Vi peger på Mette Frederiksen som statsminister for en bred regering, der består af både såkaldt røde og blå partier, hvor vi sætter baren højere for de politiske løsninger, fordi vi står et helt andet sted i dag, end vi gjorde i 2019. Der skal mere til. Skýrslutaka fór fram í dag í fangelsinu á Hólmsheiði yfir tveimur konum og einum karli sem eru í haldi vegna grun sem aðild að manndrápi í Ólafsfirði. Rannsóknardeild lögreglunnar á Norðurlandi eystra segir unnið að rannsókn málsins en veitir engar frekari upplýsingar að svo stöddu. Fjögur voru handtekin skömmu eftir að karlmaður lést af völdum stungusára í heimahúsi í Ólafsfirði aðfaranótt mánudags. Þrjú þeirra voru úrskurðuð í viku langt gæsluvarðhald. Meðal þeirra sem sitja í gæsluvarðhaldi er eiginkona hins látna. Formaður kennarasambandsins fagnar umræðum ofbeldi í skólum og segir að fólk hafi sofnað á verðinum. Dæmi séu að í grunnskólum séu börn í virkri fíkn sem erfitt séu að horfa upp á. Skólastjórnendur segja að ofbeldi í skólum hafi aukist í ritgerð Soffíu Ámundadóttur til prófs í stjórnunum menntastofnana, segjast þeir upplifa aukningu og alvarlegri birtingamyndir ofbeldis og í leiðinni ákveði úrræðaleysi. Jú, við höfum orðið vör við þau og tilneigingin, okkar tilfinning, því að við byggjum ekki alltaf á tölfræðilegum gögnum sem að við erum kannski aðeins að vinna í, hefur verið svo að þetta hefur svona aðeins verið að ágerast svona síðustu misserum. Vandamál nemenda í skólakerfinu eru margþætt, slök félagsfærni, andfélagsleg hegðun, kvíði og þunglindi og beiting ofbeldis og eitthvað sé nefnt. Okkar tilningur hefur verið hér og við höfum komið því alveg á framfæri að ef við ætlum að ná árangri þá þarf ríkisvaldið sem jú ábyrgðaraðili skólakerfisins og hefur líka aðkomu að okkar veikustu börnum í heilbrigðiskerfinu, þá viljum við að þeir komi að borðinu með okkur. Mikil tími kennara getur farið í að eiga við nemendur sem þrífast illa í skólastofunni. Hafa skóla yfirvöld fá úrræði til að eiga við þessa nemendur? Mjög mismiklar, það nú það fyrst á. Þess vegna kannski ekki síst þar ríkið að koma í. Þú búin að vera lengi í þessu fæi, finnst þér þetta vera að færast neðar? Já, okkar tilfinning hefur verið svo. Við höfum heyrt leikskóla sem hafa þurft að fá aðstoð, töluverð aðstoð vegna fjölþættra vandamála hjá nemendum og klárlega og yngri stigum skólana. Ég held að við sem samfélag höfum pínlítið sofnað á verðinum og svolítið bent í einhvern veginn allar áttir. Magnús segir að nauðsynlið sé að rýna í þarfir þeirra, þær séu mismunandi. Við erum líka að díla við börn í fíknefnum, við erum að díla það allir með sem við fjóða fregnum það í Reykjavík að hér séu börn inn í grunnskólanum okkar sem eru virkri fíkn og við sem erum foreldrar áttum okkur á því að það finnst okkur erfitt að horfa og það er kannski yktasta dæmi sem hættur að benda á. Ásmundur Einar Daðason, mennta- og barnamálaráðherra hefur boðað framhaldsskólastjórnendur á fund viðbrögð við kynferðisofbeldi í framhaldsskólum. Þetta kemur fram á VF Stjórnarráðs Íslands. Þar segir að kynna eigi fyrirmynd að viðbragðsáætlun sem skólar geti notast við til að takast á við kynferðisafbrotamál innan skólanna. Þetta gerir hann í kjölfar mikilla mótmæla sem standa yfir í menntaskólanum við Hamrahlíð vegna aðgerðaleysis stjórnenda skólans í kynferðisbrotamálum. Stjórnendur MH báðu nemendur afsökunar í yfirlýsingu sem þeir sendu frá sér í dag og sögðust vilja gera betur. Skógræktin ætlar hjálpa til við að tryggja öryggi í Hálsaskógi við Djúpavog þar sem fjöldi trjáa fjalli óveðrunum sem gekk yfir Austfirði fyrir skemmstu. En óljóst hvernig skógræktafélagi staðarins tekst að draga fjöldan allan af ónýtum trjám úr skóginum.
Skógræktarfélag Djúpavogs hefur í 70 ár ræktað og byggt upp útivistarsvæði sem kallast Hálsaskógur. Svæðið varð mjög illa út í óveðrinu sem geisaði 25. og 7. september. Frá hádegi á sunnudegi þá var brjálað veður og allan mánudaginn, allan sunnudaginn og mánudaginn. Bara elstu menn mun ekki eftir öðru eins. Og það hefur nú oft hérna blásið hérna í Hálsaskógi en og eitt tré kannski farið en ekki neitt í líkingu við þetta. Maður ætla ekki að trúa þessu bara þegar maður kom hérna og sá. Þetta er bara allt í rúst. En það varð umtalsvert tjón á skógrækt víðar en á Djúpavogi. Hér við bæinn Jórvík í Breiðdal hefur 60 ára gamall skógur brotnað í spón og alltaf 15 metra há tré liggja hér eins og hráiði. Ljóst er að mikið verk verður að taka til eftir óveðrið. Jórvík er í eigu skógræktarinnar, en Hálsaskógur við Djúpavog er hins vegar á forræði lítils skógræktarfélags sem ekki hefur burði til að standa straum af hreinsun. Við erum það vel sett að núna er flokkur frá skógræktinni allar að koma og hjálpa okkur. Að gera þetta allavega þannig að þetta verði sem sagt ekki hættulegt. En svo þurfum við að fá einhverja til að hjálpa okkur að ná öllu þessu út úr skóginum. Það sko, þarf að hafa vélar í það. Sem ég veit ekki hvernig við gerum, eins og staðan er í dag. Ekki hefur tekist að draga úr manneklum eða lögreglumanna hérlendi síðustu 15 ár. Menntuðum lögreglumannum hefur ekki fjölgað í takti við fólksfjölgun og formaður landssambands lögreglumanna hefur áhyggjur á brottfalli úr stéttinni verði kjör ekki bætt. Fjallað var manneklu innan lögreglunar á ráðstefnu sem hófst í háskólanum á Akureyri í dag. Árið 2007 voru 2,3 menntaðir lögreglumenn hér á landi á hverja 1000 íbúa. Þá voru 683 lögreglumenn við störf í landinu. Þrátt fyrir fjölda áætlana fjölgun í stéttinni hefur lærðum lögreglumönnum hlutfallslega fækkað síðan. Nú hlutfallið orðið 1,9 lögreglumenn á hverja 1000 íbúa. Nú eru skráðir 696 menntaðir lögreglumenn við störf. Til viðbótar bendir formaður landssambands lögreglumanna á að straumur ferðamanna til landsins hafi aukist til muna og að víða á landsbyggðinni séu oft langt í næsta lögreglumann þegar útkall berst. Þar komi fyrir að aðeins sé einn menntaður lögreglumaður á vakt hverju sinni og þar af leiðandi sá eini sem geti vopnast eða hafi hlotið viðeigandi þjálfun. Við erum upplifum það núna síðustu vikur og mánuði. Þetta er bara svo allt í eins og breytt samfélag. Við erum hérna með Nýfa árásir og hnífstungur bara orðið hverju helgi. Við erum búin að vera með skotárásir núna undanfærin ár. Þannig að við verðum bara einhvern veginn að styrkja lögregluna til að styrkja öryggið. Formaðurinn segir það áhyggju efni að lögreglumannum muni fækka frekar en fjölga við þessar aðstæður. Já, ég hef bara orð kollega minna í Svíþjóð og Noregi fyrir því að það hefur gerst þar með þessum auknu árásum í Kaupmannahöfn, Oslo, í Stokkólmi, Gautaborg, að þá vilja lögreglumenn bara helst ekki vinna í stórborgum orðið. Þannig að fólk, þetta er bara fjölskyldu fólk sem vill bara vera örugt í starfi. Þannig að ég er hræddur það að þetta fæli gott fólk frá því að koma í lögregluna. Spennan í samskiptum Bandaríkjanna og Rússlands vegna innrásar Rússa í Úkraínu hefur engin áhrif haft á samstarf geimferðastofnana ríkjanna tveggja eins og ljóslega sást í dag þegar SpaceX eldflaugin hóf sig á loft frá Canaveral höfða í Flórida. Í áhöfninni eru tveir bandaríski geimfarar, Japani og einn frá Roscosmos rússnesku geimferðastofnuninni sem eru með samning sætaskipti við geimferðastofnun Bandaríkjanna. Ferðinni er heitið til alþjóðlegu geimstöðvarinnar þar sem hluti hópsins á að dvelja í 6 mánuði. SpaceX eldflauginni var skotið á loft klukkan 4 í dag að íslenskum tíma og geimfararnir eiga að komast á áfangastað 9:00 annað kvöld. SpaceX burðarflaugin kom hins vegar aftur til jarðar og lenti á ómönnuðum lendingarpalli úti fyrir ströndum Flórída. Þá er það kastlaus kvöldsins, segir þetta, hvað ætlið þið að bjóða upp á í kvöld? Já, við ætlum að fylgja eftir máli tveggja manna sem eru fastir á sjúkrahúsi á Spánuðu sögðu frá í fréttunum hér fyrir fréttatímanum. Við ætlum að ræða við Willum Þór Þórsson heilbrigðisráðherra sem ætlar að breyta reglum þannig að sjúkratryggingum verði heimilt að taka þátt í kostnaði við að flytja fólk heim í sjúkraflugi.
Svo ætla að tala þess að fjölda hjálparstöð og fáum til okkar Guðmund Inga Guðbrandsson, félagsmálaráðherra og Heiðu Björgu Hilmisdóttur, formann íslenskra sambands íslenska sveitafélaga. Sveitafélagin hafi verið að gagnrýna það að ríkið borgi ekki nóg með þjónustunni. Svo ætlum við bíó. Það er 10 ára afmælissýning á kvikmyndinni Svartur og leik. Heyrðu, það nóg að vera í Kastljósinu í kvöld. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg Auðunsdóttir. En við ætlum hins vegar að huga að veðrinu. Allhvöss eða hvöss vestanátt á austanverðu landinu í kvöld en það dregur smám saman úr vindi í nótt. Hægari vestan til á landinu og slitta eða snjókoma til fjalla fyrir norðan en rigning á láglendi. En þurft að mest og bjartara sunnan heiða. Hiti 2-10 stig, mildast við suður ströndina. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Vandræði FH-inga halda áfram í bestu deild karla í fótbolta. FH sótti IPVAF heim í fallslag í dag. Körfuboltamaðurinn Pavel Ermolinski hefur ákveðið að leggja skóna alfarið á hilluna. Kvennalandslið Íslands í fótbolta en mætir Portugals til undirbúnings fyrir HM umspilið á þriðjudag. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Seðlabankastjóri segir að nú sé í höndum aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda að tryggja að verðbólgan lækki enn frekar en aðgerði Seðlabankans hafi skilað árangri. Vaxtahækkunin í morgun sé vonandi svo síðasta í þessu ferli. Tekist hefur að safna fyrir sjúkraflugi mann sem legið hefur þungt haldin á sjúkrahúsi á Spáni í rúman mánuð. Aðstandendur mannsins vilja halda söfnuninni áfram fyrir annan Íslending í sömu stöðu. Salernis og sturtu aðstæða fyrir flóttamenn í fjöldahjálparstöð Rauðakrossins í Borgartúni í gámi á bílastæðinu fyrir utan húsið. Ráðherra segir þetta ásættanlegt en ekki ákjósanlegt. Mette Frederiksen, forsætisráðherra Danmerkur, stefnir á að leiða ríkisstjórn flokka báðum megin við miðju að loknum kosningum í næsta mánuði. Hún boðaði til kosningana í dag eftir að vantraust til að vofði yfir. Hlutfallslega eru færri menntaði lögreglumenn við störf á landinu en voru fyrir 15 árum. Formaður landssambands lögreglumanna segir nauðsynlegt að fjölga lögreglumönnum til þess að mæta auknu álagi. Þá er þessum fréttatíma að ljúka og þá komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næst fréttir í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar ru.is. Hann er uppfærður allan sólarhringinn en við þökkum ykkur samfylgdina þessum afur þessum degi. Verið sæl. I mean, emoji are everywhere. 92% of the world's online population use them. Hver eru áhrif þessara litlu gulu andlita og annara tákna á tungumálið? Pour commencer mon enquête, il me faut remonter à leurs origines. Direction Tokyo. Hver ákveður hvaða tákn er í boði